Siema nubie, masz dosyć grania w ten sposób? O ja Chcesz, żeby twoja historia gier wyglądała mniej więcej tak? No to trafiłeś idealnie, usiądź wygodnie, ja ci wszystko wytłumaczę. Nazywam się Duba i dzisiaj będę twoim prywatnym coachem w Valorancie. Aktualnie mam Immortala 3 i jestem w 1% graczy na tym świecie. Nie no, to jest farmazon akurat. Aktualnie mam Diamenta 3 i ten film oficjalnie otwiera moją drogę do Immortala na YouTubie. Chcę udowodnić, że wszystkie rzeczy, o których dzisiaj powiem, to prawda i że wskazówki faktycznie prowadzą prosto do Immortala. Nieważne, czy masz Irona i marzysz o Goldzie, nieważne, czy masz Golda i bardzo chciałbyś wbić Diamenta. Ten film dotyczy każdej możliwej rangi w Valorancie i nawet najbardziej wprawiony gracz może coś z niego wynieść. Zacznijmy więc od początku. Przyczyną tego, że jesteś w danej randze, czysto teoretycznie jest twoja, po pierwsze, regularność, taka jak regularność w celowaniu, pikowaniu, game sensie, bla bla bla. Wiesz, o czym mówię, prawda? I do tego również nawyki, a przede wszystkim te złe. Bo jeżeli miałbym najprostszymi słowami wytłumaczyć, jak wyjść z danej rangi, to powiedziałbym, aby wypracować dobre nawyki i aby pozbyć się tych złych. Bo każdy ma złe nawyki. Naprawdę, nawet profesjonalni gracze. Ale to, co różni ich od ciebie, jest to, że mają ich znacznie mniej i nad nimi pracują. I nie zrozum mnie źle. Nie jesteśmy maszynami. Nie mamy aimbota w ręce i nie każdy wszystko trafia. To, że Tens, jej, Aspas czy Derkę grają tak dobrze, jest kwestią tego, ile na to trenowali, ile godzin poświęcili na to, aby stać się lepszym. I uwierz mi, że ty też możesz. Oczywiście, że będziesz przegrywał mecze przez swoich teammateów, przez awków, smurfów i ludzi, którzy po prostu nie chcą wygrywać. Ale my nie skupiamy się na tej grach, bo to tylko 20% twojej rangi. Kolejne 20% to gry, które i tak czy siak wygrasz, jak mocno byś nie trollował, a cała reszta zależy już tylko i wyłącznie od ciebie. Te gry, w których ktoś ci strollował gierkę, nie mają wpływu na twoją rangę i umiejętności. Musisz się potraktować jako malutkie przeszkody przed wbiciem swojej wymarzonej rangi, bo rangi nie są kwestią szczęścia, tylko umiejętności, więc oglądaj od początku do końca i po prostu się ucz. Miłego oglądania. Jeżeli faktycznie chcesz być lepszy, to musisz mieć dobry czas reakcji. Jak to zrobić? Spokojnie, nie musisz być robotem. Po pierwsze, śpij więcej niż 7 godzin, ale mniej niż 9 dziennie. Najlepiej wypracować sobie rutynę. Dla przykładu, chodzisz spać codziennie o godzinie 23 i wstajesz o 7 rano. Uwierz mi, lepiej się dobrze wyspać niż bezsensownie gapić się w ekran, na przykład przeglądając YouTube'a o 3 w nocy. Ten jest najważniejszym narzędziem do tego, aby stać się szybszy niż twoi przeciwnicy, bo czas reakcji bardzo łatwo spowolnić krótkim lub zbyt długim snem. W kwestii reakcji mamy jeszcze jedną rzecz. Twoje nawyki żywieniowe. Wstałeś o 7, poszedłeś do szkoły, w której nic nie jadłeś, wróciłeś do domu, odgrzałeś sobie pyszniutką pizzunię z marketu i popiłeś Monsterem. W tej sytuacji nie zdziw się, jeżeli przez resztę dnia będziesz czuł się jak gówno. Masz jeść zdrowo i w tym wypadku nie ma wyjątku. Najłatwiejszą zasadą, jakiej możesz się trzymać, to to, aby nie jeść przetworzonego żarcia. Poświęć pół godzinki na przyrządzanie sobie posiłku, może to być kurczak z ryżem, może coś innego, co naprawdę lubisz. Ważne, aby taki posiłek dostarczył ci pełni składników odżywczych. Naprawdę, plusów jest mnóstwo. Po pierwsze, dobry czas reakcji, dalej zrzucić trochę kilogramów z brzucha. No i najważniejsze, że będziesz się dobrze czuł. Pora na poważniejsze rzeczy. Po pierwsze, dyscyplina. I nie mówię tutaj o umiejętności graniu non-stop przez 10 godzin. To nie ta dyscyplina. Kiedy nauczysz się różnicy pomiędzy niezbędnymi a zbędnymi duelami, twoja ranga automatycznie pójdzie w górę. To jest dyscyplina. Pikowanie kiedy trzeba i nie pikowanie kiedy to zbędne. Dużo ludzi twierdzi, że ma słabego aima i przez to spędzają dziesiątki godzin w aimlabie szlifując coś, co całkowicie nie jest problemem. Podejmowanie niepotrzebnych dueli może sprawić wrażenie słabego aima lub braku w mechanikach. Więc wyjaśnijmy sobie, czym jest niezbędny duel, a czym jest zbędny. Niezbędny duel, czyli sytuacja, w której musisz pikować i szukać fightów, jest wtedy, kiedy twoja drużyna nie ma przewagi, a taki duel może łatwo ją zdobyć. Jeżeli umrzesz w takiej sytuacji, to nie przegra to automatycznie twojej rundy, ponieważ czysto teoretycznie na papierze była ona już przegrana. Kolejnym przykładem niezbędnego duela jest sytuacja, kiedy twoja drużyna atakuje. Nie masz przewagi, ponieważ to ty musisz zdobyć side i zaplantować spike'a. Kolejną przykładową sytuacją będzie sytuacja, w której musisz walczyć o chronienie plantującego. Kiedy enemy będzie próbował na niego piknąć, jak i również w klaczach jeden na więcej niż jedną osobę. Kiedy po plantowaniu spike'a próbujesz puszować CT, aby w jakikolwiek sposób wyrównać swoje szanse wygrania tej rundy. Pikujesz zawsze, kiedy nie masz przewagi. Analogicznie zbędne fighty to te, które podejmujesz będąc w przewadze. Piki, które nic nie dają, a tworzą ryzyko przegrania rundy z głupiego powodu. Mamy sytuację, w której ty i twoja drużyna zaplantowaliście spike'a na sidzie. Do wygrania rundy pozostaje sprzątnąć 3 enemy. No ale niestety, ty tutaj jesteś nienasyconą bestią, próbujesz naciskać dalej na enemy. Podchodzisz pod spawn, a twój team to followuje, bo w końcu to propagujesz, więc musisz być mądry i na pewno masz pomysł, jak wygrać tą rundę. No i koniec końców enemy wygrywają duela, którego wcale nie powinniście byli podejmować. Łatwo wygrywają rundę. Co powinieneś zrobić? Trzymać kąt i czekać, bo jesteś w przewadze i nie musisz podejmować żadnej ofensywy.
defensywy. W skrócie, w Valorancie musisz ograniczyć swoją agresję, nie możesz być zbyt greedy, nie możesz robić niepotrzebnych pików, nie powinieneś walczyć 1 na 1 bez powodu, nie powinieneś pikować, kiedy nie masz jak uciec i powinieneś walczyć tylko wtedy, kiedy nie jesteś w przewadze. Im szybciej zaczniesz uczyć się tych nawyków, tym szybciej wbijesz wyższą rangę. Tylko skąd mam wiedzieć, że mam któryś z tych złych nawyków? I tu przychodzimy do kolejnego ważnego punktu, czyli oglądanie swoich meczów. Ustawienie OBS-a pod nagrywanie to kwestia 10-15 minut, a poradników jest naprawdę masa na YouTubie. Nagrywasz cały swój mecz, a następnie analizujesz swoje śmierci. Bo nie chodzi nam tutaj o twoje najlepsze momenty, tylko te najgorsze. I serio, uwierz mi, nie potrzebujesz więcej wskazówek do tego. Sam zobaczysz, jak wiele błędów popełniasz i jak słabo grasz. Jeżeli uda ci się zrobić z tego nawyk oglądania swoich powtórek i analizowania błędów, to staniesz się o niebo lepszym graczem. Przechodząc do kolejnego zagadnienia, będziesz potrzebował jednej rzeczy: mikrofonu. No i czegoś, co ułatwi komunikowanie się, czyli przycisków na myszce. Nie wiem, czy spotkałem się jakąkolwiek myszką, która nie ma teraz przycisku po boku, ale jeżeli faktycznie takiej nie masz, to spokojnie, wystarczy ci zwykły przycisk na klawiaturze. Jeżeli to już masz, to pora zastanowić się, co powinieneś komunikować. Na pewno nie to, żeby ktoś rzucił ci skina, albo jak słabo zachował się twój ziomek instalując Reynę w lobby. Ani po to, żeby wyzywać innych. Po stronie atakujących powinieneś przede wszystkim powiedzieć, jaki site chcesz zająć, w jaki sposób i jakiego utility w rundzie potrzebujesz od swoich teammateów. Nie oczekuj, że czytają w twoich myślach i że twój omen rzuci ci smoke tam, gdzie właśnie tego potrzebujesz. Po prostu mu to powiedz, zanim pikniesz. Podczas rundy powinieneś powiedzieć o tym, kogo zauważyłeś, kto gdzie rzucił jakie utility i o ewentualnej rotacji na inny side. Nie puszuj side'a, na którym są 3 przeciwnicy, tylko wybierz ten, który łatwiej zdobyć. Po plancie warto też wspomnieć, aby nikt nie pikował. Serio, upewnij się, żeby nie przegrać wygranej rundy. Po obronie powinieneś powiedzieć o tym, czy ktoś atakuje twój side, jakie utility zostało rzucone i czy twoi teammateci powinni rotować. Każdy gram informacji pomoże twojej drużynie wygrać rundę. I pamiętaj, nie bój się pytać o utility. Jeżeli potrzebujesz smoka, to powiedz swojemu smokerowi. Jeżeli potrzebujesz flasha, to powiedz swojemu inicjatorowi. Jeżeli umarłeś, to wciąż możesz wiele pomóc. Nie odpalaj od razu TikToka, tylko bez zbędnego przekrzykiwania powiedz o tym, jakimi umiejętnościami dysponują lub o tym, kogo usłyszałeś, zobaczyłeś w danym miejscu. Dużo osób nie mówi o tym, jakie utility mają i nikt tak naprawdę nie wie, jak może je wykorzystać. Podczas takiej rundy powiedz na przykład, że Fate ma reveala za 5 sekund, albo że smoke Omena zaraz się odnowi. Raz, że dasz informacje swojej drużynie, a dwa, że przypomnisz posiadaczowi, że faktycznie mogą ich użyć. Inną przydatną informacją będzie powiedzenie o tym, ile magazynku zostało w broni. Uwierz mi, niektórzy na to nie patrzą. No i na koniec, jeżeli nikt nic nie mówi, to ty powinieneś mówić jak najwięcej. Informuj ich o tym, gdzie są przeciwnicy i nie przegraj gry przez brak komunikacji. To, że ty ich nie słyszysz, nie znaczy, że oni nie słyszą ciebie. Pamiętaj, aby nie dawać się wyprowadzać z równowagi i nie dawać informacji, będąc zdenerwowanym. To też w pewien sposób wpływa na nastawienie drużyny. Staraj się być opanowany i spokojny. Idźmy dalej, bo to nie koniec. Jeżeli jesteś zmęczony, niewyspany, zdenerwowany, rozkojarzony, masz coś ważnego do zrobienia na głowie, co nie pozwala ci się skupić, to nie graj rankedów. Jeżeli wiesz, że za 40 minut musisz wyjść, to nie pozwól na to, aby presja czasu nie pozwalała ci się w pełni skupić na grze. A po drugie, nie pozwól, aby twoi sojusznicy cierpieli przez to, że ty pójdziesz awka pod koniec, bo gierka się trochę przedłużyła. Natomiast jeżeli nic z tych rzeczy ci nie dolega, masz mnóstwo czasu, jesteś wypoczęty i gotowy na grind, to przede wszystkim powinieneś się rozgrzeć. Trochę na strzelnicy i trochę na deathmatchu. Twoja rozgrzewka powinna trwać około 20-30 minut, no chyba, że czujesz, że potrzeba ci więcej. Nie musisz grać aimlaba przed graniem Valoranta. No fakt, niektórym to pomaga, ale jeżeli nie masz wypracowanej swojej rozgrzewki, to wystarczy ci chwila na strzelnicy i 2-3 deathmatche. No i w tym miejscu wspomnę, że jeżeli jesteś zainteresowany odcinkiem o tym, jak się rozgrzewają profesjonalni gracze, to zostaw tutaj lajka, ja chętnie taki odcinek przygotuję. Mówiąc o deathmatchach, mam na myśli takie, w których wyłączysz dźwięk, odbindujesz kucanie i po prostu będziesz grał. Dodatkowo skupisz się na tym, aby celownikiem śledzić miejsca, w których potencjalnie może piknąć twój przeciwnik. I nie chodzi tutaj o siedzenie w kącie, absolutnie, żebyś czasem nie wpadł na taki pomysł. Masz chodzić, zabijać i podejmować wszystkie możliwe duele. To jest rozgrzewka, a nie ranked. Po prostu graj na pełnym tryhardzie. Serio. No i teraz ostatnia i chyba najlepsza rada, jaką mogę dać dla osób, które boją się grać rankedów na swoim głównym koncie i zamiast tego tracą czas na niepotrzebne unrankedy, swiftplaye, spike rushe i tak dalej. Wiecie, o co mi chodzi. Wejdź na stronę Valoranta i załóż sobie drugie konto. To nic nie kosztuje, a możesz wiele na tym zyskać. Na drugim koncie skupiasz się tylko na jednej rzeczy. Na dojazdach. Na tym koncie nikt ci nie może nic zrobić. Masz budować pewność siebie. Grać najlepiej jak tylko potrafisz, nie martwiąc się o to, że przegrasz. O to, że ktoś cię zwyzywa lub po prostu o to, że przeciwnik jest lepszy. Musisz grać jak najlepszy na świecie. Masz pokazywać swoje ego i budować swoją pewność siebie. Pod jednym warunkiem, że nie będziesz budował złych nawyków. Wciąż pamiętaj o tym, co mówiłem wcześniej na filmie i trzymaj się wskazówek. Rozgrzewaj się przed rankedami i komunikuj. Codziennie masz być lepszym graczem niż wczoraj. Dziś to wszystko, o czym chciałem powiedzieć. Tak jak powiedziałem na samym początku, na tym kanale będą pojawiać się filmiki z mojej drogi do Immortala. A uwierz mi, że z każdego tego filmu będzie można wynieść coś pożytecznego. No więc widzimy się wkrótce i do zobaczenia.